Je vous donne l'énergie de cohésion des cristaux moléculaires. Donc on considère que les cristaux moléculaires les plus simples, dans lesquels les entités constituantes sont des atomes de gaz noble. Donc on a les cristaux les مكونين les atomes ديال les gaz nobles بحال النيون ولا l'argon. Donc pour lesquels les effets quantiques jouent un rôle crucial. ومن الهيليوم حيت الهيليوم كنعرفوا بان الهيليوم عنده دي بروبريتي كوانتيك فيهم يعني غادي يعقد لي شويه الحساب حيت كنعرفوا بان اليوم فيه شي 3 فاز واقيلا الا هبطتي لا طومبيراتور بزاف كيولي سوبرا كوندكتور. دونك يعني عندي لي بروبريتي ديالو بوحديتو وكيتقرا حتى في الفلويد حتى في الميكانيك الفلويد حيت عنده لا ماشي سوبرا كوندكتور يكون شنو كيتسمى سوبر فلويد على سوبر فلويد كيتسمى يعني la viscosité ديالو كتكون تقريبا nul. Donc le cas du cristal moléculaire de CO2 sera traité donc à TD mais TD mais TD7. Les cristaux de gaz noble sont des isolants transparents et sont faiblement liés. Donc je n'ai un gaz noble ou un gaz rare. Parce que les interactions ما بين les atomes كتكون faibles. الهيليوم les interactions تقدر تكون مهمة على حسب لا température حيت لا température كتلعب دور كبير في الهيليوم. Donc par définition des gaz nobles, il y a les interactions faibles et les effets quantiques. Les couches électroniques externes des atomes sont complètement remplies. Donc les gaz rares et la distribution des charges électroniques de l'atome libre a une symétrie sphérique. Il y a de la même distribution des électrons autour de les ions. Les ions, les électrons radient au centre de l'atome qui est radié le qui créent ce qu'on appelle les dipôles. Donc les atomes s'empilent de manière très dense, donc leurs structures cristallines sont cubiques à face centrée, donc la plupart qui sont cubiques à face centrée, dans leur RH qui sont parfaitement symétriques, يعني إلا حطيتي سفير فوق سفير فوق سفير ما عندكش شي احتمال واحد آخر من غير تكري واحد الكيوب à face centrée. Donc dans l'état solide, les atomes sont légèrement déformés par rapport à la configuration stable des couches complètes. Donc cette déformation, comme il s'avère, peut être décrite par les interactions de Van der Waals. Donc les interactions qui sont les gaz rares, est-ce qu'on a les interactions de Van der Waals? احنا نشوفوا l'expression de l'interaction de Van der Waals اللي هي très différente ديال الكريستال ايونيك ماشي بحال واللي هي كتكون اتراكتيف و ريبولسيف او ميم طون على حسب لو ريون. دونك كتكون عندها مرتبطه بلو ريون يعني لا ديستانس انتر دو اتوم وكيكون كنديفيني واحد ليكيليبر. دونك حنا نشوفوها نهضروا على l'énergie potentielle dans les cristaux des gaz neutres. Donc le moment dipolaire نهضروا على le moment dipolaire à lui. شنو هو le moment dipolaire à lui؟ donc كنعتبروا واحد deux atomes A1 et A2 d'un cristal de gaz neutre séparés par une distance r. Donc si la distribution de charge était fixe, يعني symétrie sphérique, l'interaction avec les atomes est nulle et les atomes de gaz inertes ne pourraient manifester aucune cohésion. Donc هادشي كنعرفوه إلا كانت عندك deux atomes اللي هما neutres يعني ما بيناتهم حتى شي interaction électrostatique يعني الكريستال ما غاديش يكون كويرون يعني ما غاديش يتكون نيه سوليد يكون كل اتوم بوحده. Et ne pourrait se condenser يعني ميمكنلهمش يتكوندونسا ce qui est contraire à l'expérience. Donc هادشي اللي كنعرفو نورمالمون الا اعتبرت بان les interactions في الكريستال يعني غاز نوتر يعني ما فيهش لي انتراكسيون الكتروستاتيك يعني نورمالمون ما خص السوليد يتكون فوقاش السوليد كيتكون الا كان لي انتراكسيون في ما بين لي زاتوم ديالك الا ما كانوش لي انتراكسيون ما عندكش السوليد ولا كريستال. دونك دابا خصني نفسر علاش علاش عندي كريستال حيت في الاكسبيريونس عندي دي كريستال ديال هاد لي غاز نوتر. Donc à cause du mouvement des électrons, il y aura à tout instant un moment dipolaire. Donc c'est le moment dipolaire ou l'interaction dipolaire il est assurer la cohésion du cristal. Il est atteint le cristal, il est جمالية الكريستال. Donc باش نفسر علاش عندي des cristals ou des solides مكونين من des atomes اللي هما neutres خصني نديفيني واحد l'interaction جديدة اللي هي l'interaction dipolaire. Donc كما كنعرفوا هادشي جايني من الالكتروستاتيك كنعرفوا بان il reste واحد l'atome واحد le champ électrique فهذاك le champ électrique qui déforme les nuages électroniques autour du noyau donc ce qui crée un dipôle de moment dipolaire حنا نهضروا عليه. donc le champ électrique يكون proportionnel à هذاك le moment dipolaire P1
ou la distance sur R3, donc il est proportionnel à R3. Donc le champ engendrera un moment dipolaire instantané P2 proportionnel au champ électrique E qui lui a donné naissance. Donc il existe alors une grandeur alpha qui est la polarisabilité. Donc j'ai déjà quand même les propriétés des milieux diélectriques, enfin, je pense S4 électromagnétisme. Donc P2 avec le moment dipolaire qui crée l'atome qui est proportionnel E ou avec la constante proportionnalité qui est la polarisabilité. Normalement quand tu as un tenseur, mais في الحالة كنعتبره بأنه ماشي tenseur mais un scalaire, mais le cas général qui est un tenseur. Ou l'énergie d'interaction ما بين deux moments dipolaires, ما عرفتش واش نخلي هذا نكمل هذا. l'interaction entre deux moments dipolaires كان هذه خص تحفظ نورمالمون كتكتب على هذا الشكل، هي لو برودوي ديال لي مومون ديبولار مقسوم على R3 بلس هذا لو تيرم هذا اون R5، وهنا P1R دونك هذا الاسقاط ديال P1 على R P2 على R وكتزيد هنا ال3 هذه. دونك هذه ليكسبريسيون ديال البوتونسييل. كوم لي مومون اندوي سون باراليل، يعني باراليل يعني يمكن ليه هنايا PR P فوا R راه هي P فوا R، يعني ما كاينش الكوسينوس بيناتهم حيت باراليل. دونك تجيني هاد الار غتختزل لي مع الار غتبقى لي ار كاري الفوق و ار 5 لتحت، دونك غتجيني هي ار 3. اوكي دونك يمكن لي ديك الساعه ندير لا سوم ديال هاد جوج ديال الحوايج. هذا في لو بلو سامبل. On obtient comme énergie potentielle des moments dipolaires. Donc يمكن لي نسامبليفي هاد ليكسبريسيون هادي تجيني 1 ناقص 3 هي ناقص 2 P1 P2 على ار 3. ولا عوضت P2 بالقيمه ديالها اللي قلنا عندها علاقه بالفا او، دونك P2 هي الفا 2 هي الفا او وهي جوج الفا P1 على R3. دونك نعوضوها بجوج الفا P1 على P3، دونك تجيني واحد P1 او كاري و R3 مع R3 مع R3 هي R6. دونك سيت انتراكسيون كما كتشوفوا عندي هنا واحد الموان، دونك هي اتراكتيف يعني كتجبد ليا وكتسمى لانتراكسيون ديال فاندر باس او لا لانتراكسيون د لندن او لا لانتراكسيون دي بول اللي بغيتو تسميوها. دونك نورمالمون كنكتبوا باش نسهلوا لا فورم ديال الاخر كنكتبوا نيشان موان سي سور ار 6، يعني اللي كيهمني انا هو لوردر دانتراكسيون اللي هو ار 6 اون ار 6 اون 1 سور ار 6. دونك سي لا برينسيبال انتراكسيون اتراكتيف دو لي كريستaux دي غاز inerte et dans de nombreux cristaux moléculaires. دونك هذه هي الانتراكسيون اللي غادي تكون مهمه، ما كاينش الانتراكسيون الكتروستاتيك. علاش؟ حيت قلنا لي زاتوم عندهم اون سيميتري سفيريك، ولا عقلتو فاش كتكون عندي سيميتري سفيريك يعني عندي لا ميم ديستريبيسيون دي زيليكترون اوتور دي نويو، يعني ما عنديش ان شون الكتروستاتيك، او اللي كيكون ماشي ما كاينش ملي كيكون فابل. دونك هذه هي لاتراكتيف. غنخليها الانتراكسيون ريبيتيف تاع الاخر. دونك نتلاقاو في فيديو جاي. تشاو تشاو.